Kanukwenekiwa hasorogongo rwa Nyanza na Rift Valley hasokwegwa engeria enke yechae na boigo orogongo rwechinse nokerokubeka norogongo rwechinse mochinde nigo bono abakenya abange bagandire kiombekeri gya KTDA kwa abaremi bonsi imense ya Kenya engeria erengaine boigo eri eisaine Murikito Julio Buba na roboti rwase enchera wikira Magega ekiombe giokonie chae gya KTDA gochika chi factory 54 komenta abaremi engeria obotutukanu nigo bwaenekiwe kobwatekana ne chi factory echio gotanyara komenta abaremi engeria eywo factory echigo kinia engeria korengana no gochika okwo abaremi bechae Nyamira County nigo bagochegwakana chisiringi 24 ase kilo abaremi korwe county ya Bomet na Kericho nigo barachegwakana chisiringi 23 engaki boigo abaremi korwe ase chi factory ao chiorogongo rwa Mlima Kenya boigo barachegwakana chisiringi 30 ase kilo nonya nabo ekiombe gya KTDA nigo kiaruro koboria gochia abaremi gotore chae amatabere nengoro ere konyore engeri engia Joseph Aono omwegerera bwa maonchire yobaremi bwecha imeyense nigo aenekire buna abaremi becha korwa sorogongo rwa Mlima Kenya nigo bakonyore engeri engia kobwa aborogongo rwa Rift Valley na Nyanza Dr. Michael Bongei umutaalamu bwemerobero yoboteneneri nigo atenendire n'abaremi abakabake bechae na goteba buna na barabumbaganeirie gwakanu engeri engia Omo ofisa manene bwe body otenere tobaremi bwecha imeyense the Tea Board of Kenya orari aba ofisa be body eywo gochigotarira chi factory imeyense koringoria gosengo bwatichira amarago n'amachiko yechayo mwaka bwechiri bubere ne 20 korengana nere chi factory chiranyorekana chitari kobwati amachiko aywo nigo chirachogwa ke fine Julia Obuba Ensoko TV